Ulaw na marlas ni Roha, di hari na uli, di bulan na dinggan, di taon para siyanon. Di hamu amang boruku, nuaing, rodo hami dison pengurus ni punguata, o bartugok kodo jojo muna nasahat tu punguan. Rodo hami dison amang boru, mabuon ulos na hapal, ulos na gajang, jala ulos si toro rabu. Mas selas doroha nami, wida hami ulot tadi tikyo namang boru, tung mas say tiurdo songo mata niari, rodang songo bulan. Atong pinitan uluson, hafal majalom muna mang boru ak kapanggabian parhorasan tujuluan ni Arion. Gajang manang umurmu dinalaho marmudu-mudu pinoparmu. Tarlumo bima dibere nami, nang takkas majalo pasu-pasu pardongas saripeon di tikyon. Asa dahok masongon hata ni si tua-tua, ador haduk kama tugu-tugu ni lobu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng sorma tua mahamu amang boru, pairing-iring pahopu. Sahatu namar nini, sahatu namar nono, di pasu-pasu Tuhan debata. Ima hata pasugabe si pasaton nami di amang boru nami. Jadi songoni madihamu bere nami doho boru nami. Dinang ujak pasu-pasu pardongas sarepia muna siap bagas joroni tuhatta marhite naposona. Perhitian di tuhatta may pasahaton pasu-pasui. Alai, donon nami do tuhamu dinang ujak par rumah tangga muna. Atong, jakok kamu ma tuhattai miad di tonga-tonga ni bagas muna. Asa diramoti jala dilehod dihamu roha dame, nalaho mga lugahon par rumah tangga muna. Asa digijang main narirang, ditoru panggaruan, pardongas sarepe muna tong nasuja disirang, tod di muna matotong marsigonggoman. Asa lomak masilijuang, lomak so binabuan, tung tu dia pihamu mga lakka, sa itu si mahamu dapotan pangumuan. Rumah ijuk pado-pado rumah gorga, sa itu madihamu anak partahu lubalang, dohok buru damora, jala nama lomar roha, donga mumay saha tuna sa rumah tua. Songoni mah hata pasugabe nabui tarpasahat tami, tuhat tama nama masu-masu. Muliate.